pagpangandoy nga maangkon gayud namo ang langit ug tanas. Lord, himuha nga hulmaa ako ang kinabuhi Ginoong Dios nga mahimo kaning hulma ingon nga mahimong ikaw Ginoong Dios nga mayon sundon gayon ang imong pagkaikaw Ginoong Dios sa among kinabuhi Lord God. Lord, among ablihan among kasing-kasing Lord ug pusulod ka Lord sa among kinabuhi. O Lord, ikaw magabandong sa among kinabuhi Ginoong Dios. Manduoy kami Lord sa mga laktan namo din kining kalibutan na Ginoong Dios nga mahisumay kami sa imong kabubuton. O bisan pa Lord sa mataguna-huna namo Ginoong Dios. Bisan pa Lord wala pa kami nakahigmata Ginoong Dios naman Lord anaay mo pala ang Espiritu Lord mamata kami Lord. Na among makita Ginoong Dios ang mga dili maayo nga mga buhat ni sa kanasawang kinabuhi Lord God. Ablihin Lord ang amo ang mata Ginoong Dios nga among kanang makita Ginoong Dios. O Lord, isubay ang among kinabuhi Lord God diha sa imong subayanan Lord paingon sa langit Ginoong Dios. Nga dili kami makalinging sa mga dili mga maayo nga mga butang na anaa dili kalikuan na Ginoong Dios. Lord, tutuloy kami Ginoong Dios sa maayo madalan nga ang pagalaktan Ginoong Dios. Lord, hallelujah ako nag-aampo diha kanimo. Nga ikaw Ginoong Dios malagunit sa katapusan alam mo sa among kinabuhi Lord na alaan nga kay paningtanan nga alaan ting simbahan Lord God. Hallelujah, gunitin kami Ginoong Dios. Ayaw kami mumili Lord God. Hallelujah, hallelujah. Salamat Lord sa kung balaang Espiritu Ginoong Dios na may naglikod sa among kinabuhi. Na may naghahatag ka na mo mga insakto nga mga panahon Ginoong Dios. O insakto nga ang pag-abuhaton Ginoong Dios. Salamat Lord God. Hallelujah. Salamat Lord. Hallelujah. Yes God. Yan ang tanan Lord God nga imong mga panalangin Ginoong Dios po na rin kanamo. Lord, ako nag-aampong Ginoong Dios nga kaming tanan Lord nga imong mga kanakan. Makaangkon gayon sa kadahugan sa panahon sa imong pagbalik Ginoong Dios. Nga Lord sa matag kinabuhi namo among untang mahunahunaan ang among konsensya liha kanimo Ginoong Dios. O mahimo kami matinundanon nga anak nimo Lord God. Hallelujah. Salamat Lord sa mga panalangin. Salamat Ginoong Dios nga ikaw nagatagpo sa tanan ng mga gikinahanglan Ginoong Dios. Mawala gayud nimo pasagdi ang imong mga kanakan Lord. Salamat Lord. Hallelujah. Nga sa panahon sa imong pagbalik Ginoong Dios, kaming tanan makauban o makaangkon sa puro-puro nga hindi tagana kanamong tanan. Ginoong mga panalangin kanamong. Amen. Hallelujah. Once again, good morning, son. Hallelujah. Huwag yung tanan sa pagkaliso. As we go along sa atong panimbahon nining adlaw o before that, atong i-welcome ang matagusa sa presence ni Lord. As we sing this song, nalipay kung dako kay ikaw, aniya, ang mga son, atong lamanuhon, kung atong kumustahan ang atong isuhunan. Hallelujah. Testing. Praise the one. Morning, son. Bye.
mo kay ikaw ang iaanan. Kay nakauban sa asan, ipahita mo kay ikaw bisimba. Isod mo masakana, pagkaanin ko mo simba, pagkaanin ko mo ganda. Mula sa nanganak sa Diyos, adunay parang iusa, parang pingil na bintana, pahari unta uma, gawada ang akong gamot, igsuon ko kumusta na. Kalimig ka mo, ipay kita mo kay ikaw ang iaragan, ikaw kay ikaw ang nasa, ipay kita mo kay ikaw isimba, igsuon ko kumusta ka na. Pagkaanin doon mo simba, pagkaanin doon mo kanta, mula sa nanganak sa Diyos, adunay parang iusa, parang tingin na itala, pahari unta uma, tawada ang akong kamot, isuon mo kumusta ka. Pagkaanin doon mo simba, pagkaanin doon mo ganda, mula sa nanganak sa Diyos, ang tunay parang iusa, parang pingil kalipana, pahari unta uma, gawada ang akong kamot, igsuon mo kumusta ka. Pagkaanin doon mo simba, pagkaanin doon mo kanta, mula sa nanganak sa Diyos, mag-iusay. Amen. Hallelujah. Once again, welcome sa itong panibawang sining adlaw. Please, enjoy yourself. Samtang kita magaday sa itong buhay nga Diyos, sa bagong ihatag ang panahon sa magadala sa itong panimbaho ni Kalutang ko. Kayong buntag sa tanan. Nagpasalamat ta sa Ginoo nga mag-abot ta nining mga adlaw o nagakayo sa ta aron magdayeg sa himaya sa Ginoo. Ato ta sa ikaduhang ang sa atong pagsimba ning kabuntagon, atong adlihan ang atong mga kasulatan sa Salmo isang gatos 100:00. Atong dunganan sa pagbasa. Hanggang na, paghimo og usa ka malipayon nga kasaba ngadto sa Ginoo, tanan kamong kayutaan. Alagari ang Ginoo uban ang pagmaya, duol sa iyang presensya uban ang pag-awit. Hibaluin ninyo nga ang Ginoo siya Diyos, siya mao ang mihimo kanato ug dili kita sa atong kaugalingon. Kita mao ang iyang katawhan ug ang makaniro sa iyang sisibanan. Sunod kamo sa iyang ganahan uban ang pagpasalamat ug ngadto sa iyang mga hawanan uban ang pagdayeg. Pagpasalamaton kamo nganiya ug dayga ang iyang ngalan. Ang Ginoo maayo, ang iyang kaluoy walay katapusan ug ang iyang kamaturan nagalungtad ngadto sa tanang kaliwatan. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Kung dihan mo siguraduhong mag-auna sa mga pag-awit.